Sei for manuia. Ia. La inga fatu tua ia. Whanongonongo mai. Pespesenga whaneanganga e whamanuia I fo se loso ni tai au. Praise the Lord. Amen. Bieleli. Imana ya fo ia pese valianganga e manguia ile loto. Ole a fo se pese nga valianganga wa manguia ile loto. Ya e fa pena fo yona fa tu ia ile fa tu ile ali. Amen. Ona vivi inga. Ya tatu fama sani foi ona pese vi inga o le atua. Amen. A tatu te fia e pese foi la ele falitino. Ai tsaona tatu fia e pese fale nganga. E manui ai lo wanganga. Ia mawhama walunga e se vi inga o le atua. Amene. Vi ia le ali. So anga e pese fale anga mene wa a mo I fore taimi wa tu wa ni la langi ele fai foi un sa to e pese. Amene bi ele ali. Fa foga mai pe bi inga o le tua. Amene fa maunga I pe no bi inga. Pe pa leo. Amene. E mai foi essa massa leo le e fa penal na vatua le pese e fa maunu mai no vi inga. Amene. Thank you, Lord. Hallelujah.
Malo lama, malo fa fonga. Ya, malo lama le on sai. Malo fo ile fa pale pale. Amen. Ia ole aso fo nei wa tatou toi auria mai le alofa ma le agalelei o le atua. Amen. Ia tatou atu foʻi le atua i se tatalo e amatai foʻi se tatou faasoani nei taeao. Amen. Tamā faafetai lau ofio, faafetai a tamā i lo agalelei, faafetai i lo alofa, faafetai tamā lenei aso fou faapoopo mai aso matou ola, faafetai tamā le manauruagaga paia e afio ma taʻitoluaina i matou, faafetai tamā i lau ofio le toto paia o lou alopele o Iesu Keriso, faapena ona sausauina i matou lau fanau, talo tamā le faauʻuga lau ofio i faauau pea i luga o lau auauna, ina ia faapena ona iai le faasoa lau auauna nei aso o iai le manuia ma le alofa mai lau ofio, ina ia tele matele pea soviiga tamai foʻi atu i lau ofio ona Iesu. Amen e amen. Ia o le auaunaga foʻi nei a le feʻau o le sa taua. Amen. A o le aso nei e le la fai e saʻu molimau i se mea foʻi sa tupu foʻi loo tagata i faaolaina. Amen. O se molimau e faapena ona mamoli atu ai se feʻau tāua foʻi po se galuega alofa na faapena ona faia i le atua i loo pulaga. Amen. Ona o suo toi nofo foʻi laele ma toe manatu foʻi i le alofa ma le agalelei o le atuaina ua toe maua le manuia ma le malosi. Amen. Ai o toe manatu ai foʻi laele i le alofa ma le agalelei o le atua lona sa faapena ona molimoli taʻi pea lona agaga iā te ao i le taimi lea ia seʻi toe faailoa pea lo tagata faatauvā. Ia o au ia e taitonu lau silafia e foʻi e le aiga o faatuatua le tino Keriso lo tagata faatauvā. Amen. Ia o au ia sau mai polu o te nofo sau manuu lea aulelei o nuu lea o manono. Ia au taimi nei ia o le nofo i nei Amerika Samoa. Ia faafetai foʻi le atua i le plana le atua ma lana fuafuaga foʻi mo aʻu ma le fanau faapena foʻi ai ona matou o mai nei le o le taimi muamua na o saua ai nei o le 20. Amen. Ia o matou toe o mai lea ma lau fanau le iva fa matou o mai ma seo tamā o soifoga mai foi seo tamā i lea taimi. Amen. Matou o mai ma lau fanau e o mai e faafia e o mai e eva i le a foi le sisiga afu Amerika Samoa. Ia ai lua afe o toe saua i loa i nei o toe alu loa. Amen. O toe alu i polu. Amen. Ai lua afe ma le lua o saua i loa o faigaluega loa ua maola galuega i le kampani a le Starkist. Amen. Ia faamanuia ai foʻi le atua i le taimi lea i tonu o le kampani. Ia sa mai ai foʻi se tulaga foʻi e le kampani e galue ai. Amen. Ia ona o le lelei a o le atua. Amen. Sa tatu sa tafaigaluega ma lo tale iloa ia o lae tapena i le atua mea lelei mo lana fanau. Amen. O le mea na e foi laele o te nofo ma o toe tonga latu
I taimi o whenga ruenga e sa tā pena I le atua mea lei mo hao. Ia I mese o tangata umaha sa tā pena I le atua tangata fo ila I le sila fia le le tamaha le whamao ni ma le alo whatu ia te ia. Amen. Sa unia I tamaha mea le mo tangata. Ia, tai tōna fo le tai alo sa unia fo tamaha ni mea le mo we o whafunga mai mai mua mai. Amen. Ai whauhaulau tanga o ngā sa o whainga ruenga mai. I tōna le company le ala Starguest I nei Amerika Samoa. Whasolo a whaile ana o mai a sea whana wana o mali fo ia sea matoa I ngai le iwa o. Amen. Ia mali mai fo ia le tamaha o tamaiti. Amen. Ia na mali ia sea matoa ia o la iti a sea mawhana. Amen. Ai o te whawhitai ia lo loto I le ali. Ia o ngā alofa. Ai o se moli mauola o te whaasoa atua ia. Sauloa le I whainga ruenga a matana o mai sa whana. O le tausanga lua whema le lima. Sa tupua I se whaare lawe. Ia tauta pale I lo moolanga. Amen. Ai o te moli mau le angare ma le lofa le atua. Amen. Nei lo tangata. Ona o le tāwale o soli a o tāwale. O whanonga pa o soli a ia o vai. Ai o se tala I whamanuia I o tātou roto nei taia. E iai la le mo vai atu ala e whai mea ona ua umanama na ia fiafi. Awa o te whainga ruenga I o tā funga I la talata I malai wālele. Ia awa o te nofo I lauri e mamao ai o ai atu la I le situ o lai whai mea ia o ngā mea ai o te leilo o tangata whaaraina. Ai o nā tonu e auksi. Mani mele o tuku e whana mea. Ia o whana ngā tua awa lau o sori au tāwhana. Sori. Ia o te whawhetai alo loto I le ali. O paua mea le whana ngā tua I au. O mea o ua mea nai pa o whaanua tu whapea se I whale atu stene lunga o tala ia le whanua ia o ale makua mawhakia o mai komsi mai au le ambulance whisili mai le ia tanga o whea ai o lai makua I o ki ngā hinga ala ki whanua o lai hula mai kukongu lai hula o lau kaukala alai makua I o ki ngā hinga o lai whisili mai me ngawhai o rā o āhinga mako mai ni whanua mai au whanua e whai o leo ke mori mau o le o ngā o leo o kusai mai o se mea o le vanu ai umatonga stinga ko se mea le wha pavea ai whai mai o le pese kamaka I whafo pese ngā o piwi ngā o le atu o le pese I whafo ai leilo po ai atangata I pese I whafo le o whanmai o le pese o tangata le whai pese ngā o le pese ai mako o le loko ai ia kamaka I pese amen ai o koe nofua mo mawhawhau o whapea o ka se atua I ngā whanau se atua I ngā lele amene ma amene lo loto I le ali o ngai taritono o la sa whia I
ia ututonu e whai e tonga tina. A o leo wa wina mai ele e tua la e lue pepese. E pepese ma i vivi inga o le tua. Amen. Ai mole sila fia e le au whafonga e tai au. O le kamaka fo ile nga adu muri a tu ta vale ile ana tu por fale vela. O le tangata wha o la ina. O kase na tau tia o le tua. Amen. Na tau tia o le tua. O le tangata wha o la ina. O le tamalua wha o la ina le ana muri a. Vai le tau. Tau tole le whana. E watu ia tene fōmaki. Watu ia. E whata ele tu wau lava. Ele whapea se tangata e la pea se tāpare. Ele aingi manua ngana. O la utala le whai atu. O lo whawhongata. Le hai se mea e whaaleanga i maritini. O lo whuatu ia. Whamaki a. O tau tō le sia soe la tu le fōma i whapitoa whai mai. E hatu i le sia so. Fōma i whai lo exercise se i whātua o ngā amene. Te ilo ai fō ia o whātama. Ia ia no whamai atea. Ia i whasavali atea. Ia o tū ilunga. Tau te ilo a. Nolo tō sila whia. E o atu fōma i whai lo exercise o la rosa vale mai le. E pēto a whāia. Whai mai o oi lea o autuste le a whai. O ia. Mai oi. O oi lea o e sa vale. O whai o ale o koka ngai mea le o sa vale. Oi. O la mako koi o la ale an whai mai fōma i maki o mai whai lo exercise a le o e sa vale. Whai ia ok o le o. O manuia whawhataira o inana ngāri maka tia o le atu e le seme whaingai le li e whaingatā me le tangata e le whaingatā i le li o mea nā ia e lua awa i aso mai e whai a sata whaapea fo ila a mai ui whala au se kele a mai a pikinga aina le aina se whala no. O le ala sto taka i mai teitai. O le ala no whaia nei mori maa. Ina ia whaamanuia i se loto se tangata e whaanunga nonga. Ona o le ea mori atua i se whianta ua. I le alofa ma le angare lei o le atua ma le mawhamau. I le tangata. Amen. Whawhitai alo loto le li. O maguia. A mako whikau ni makakakapani whamai. E tai. E ai le plan na le atua i lo ola. Whawhitai la. A le plan na le atua. Amen. Ni wo sau. O te tau tala i le upo le atua. O te sau e whasoa le upo le atua. O te sau e tau le o le atua marama whamau. Amene. Ai o te whawhitai aro loto i le li. O ngā ronga alofa. Lea o tau tangatanga i mai. Lea o sau e whai se mea e whaamalia i le whinangalo le atua. O ngā ronga alofa i atea. Lea o toi ia lunga nei por kalama amen ia sa au ona fo i le i Amerika Samoa nei i si fo i mai fale tua tatalo fale tua i mafuta i le li fale tua i whapena na whatu tua mo ona i le li sa mato o atu i asi atu i fale mai mato ministry le o whia o sa tau ia sa mato o atu fo i radio e whaile por kalama whale angana. Amene mato wa sia fo i tutono whale pui nai tinama nai tama. Ia o whale pui fo i nai tamaiti sa mato o atu iai. Whaamaina i mato e tala i le whina ngalo le atu.
ia toa tele o nai tina mana i tama o nisi e fesile ta te te i ai whai mai i maketi po fea mai malo yoana whakoi malo napa oi mai afu le sa ia si tu whakipu o kala whai o mai ia o le leo langa le mi ingai fo i le atu amen o se ngaruenga fo tātou te whaia ia e whapena ana whamau lunga i le mi inga le atu ai o le onanga me o tātou e le whai na suia e le tangata e sui i le anganga paia e sui tātou i le anganga paia o le atu tātou te mafuta i pia i le ali o tātou whaatasi atu i le atua e ala o tātou whaatuatua matani tonu i le ali amen o le piu whaia nei whas le nei mo le mau e a watu foila e le e a watu e lu i le fo i lo tangata whaolaina tangata whaatuatua le ali ia tātou whaatuatua i le atua matani tonu i le ali o le isi o wala e alofa mai e le atua le tangata o le tatalo aua te fiu e tatalo i le atua whawhitai i le atua i le isi si tātou ngaruenga e toi whaia ua umona whaia e Yesu le toki ola whai mai nā whio lona sa tau mai o mai a o le ali si tātou ngaruenga e whai o le whātuatua o le tatalo o le whawhitai le atua yaso umai le amoa amen o le tātou ngaruenga ngai whai o le whawhitai le whaalatanga whawhitai le ola e whaamavau amen whawhitai le maliu e Yesu Keriso i marona sa tau o whaamamama whaamangaloina i tātou tangatanga sa amen whawhitai le atua o tātou lalo o le whaamalo le atua ona o le totolo ngā pele o Yesu Keriso whawhitai le lini tātou te whawhitai le atua e lea moa amen ia o le mune mauona na ia ai au la foiona tātou a watu se whaasoa ia e whamaualunga le vi inga o le atua amen ia e tautongu bea e tā foie ai tātou te rei o se whaasoa ia o te whaataro whātu whaataro whātu fo i le paia ma le mamano o se o tātou atu mo pele o Samoa amen e whaataro whele o whainga menga paia le atua ia whaataro whātu le ainga whātu tua tino Keriso whaataro whātu i susunga i whātonu sunga ia pasta Mike mano whātua ia Sarah mano whaano ia i maisa le kare sia i manuewa whawhitai lawa ngā ruru e pasta ma le whātua whawhitai ngā ruru e whawhitai le au unga i le atua marona whingalo ia whaatalo whātu fo i na i o mātou pāinga na i o mātou uso na i o mātou tuangane na i o mātou whānau whaatalo whātu se o mupele ale o manono se o nu au lelei ale o manono o te whaatalo whātu tangata umalawa o se o nu ia tulola o le tusi leo mai e whai e stato whamalo si le taia o le tusi a le salamo le sfurvaru salamo le e au mai e tamai i lo moto amene o salamo le salamo sfurvaru salamo loto salamo fasfurvaru salamo ilotasi le salamo se lau sfurvaru ama o so taimia mano fai tau salamo
salamo lea na alu a'u e faitau. Amen. O le taimi e susu e a'u tuspaia. Amen. E tau mua susu e atua salamo lea susu e atua o whapea. O le fina ngalo lea atua e tau na o faitau o salamo lea. Amen. O fai upula le o mai e salamo lea sifurua. Tau mai e fai upule e wha. Na si o mia ui mai le e oti ai. Na whana tau tia fo ia ui ta whianga e ula male. Amen. Ia e le taimi e le taimi e mawai tātou i pōpanga pila le whana mga velea sa whasoa sa whatua mori maunga. Mana si o mia ui mai le e oti ai. Mana tua fo e ia le fili i taimi e i tātou te hoa i po whea me tātou te anga i ai le aso ma le aso i ai fo le fili. Amen. Ai le manu malo e manu malo a le alofa o le atua i a tātou e a whai e moni alo tātou hoi le ali. Amen. E moni fo i le whatua tua e moni fo i le tantonu awai ma whai ona tupu i tātou horanga ia i le alofa o le atua. Pea whai tātou te tali tonu. Pea whai tātou te alofa atu le atua. Pa mai au e alofa atu i ate ia. O wala awina i lona fina nau. Wai whamaoni o le atua. Lele leo le ali i mana whamao. I fwila o le o whale be lawe le ana sa avatu le taia. Le o mai e le whai o kore salamo le. Te leo mai le sa whapena na sio mai aia. Ai le manumalo o arwhini namene. Mea le atua tātou roto le ali. Ma tātou whamao le atua. Tātou tatalo le amua. Wapo ngana mawhatianga i o mai. E pui a tātou le atua. Amen. Ona o tātou. O le pale ali i wana ngā ruenga. Sani la ona o whai atu nei tāna ona tātou o le pale ali i wana ngā ruenga. Ma mai o lo pale mai o ia i tātou. Ma mai whatuai. Ma whamai nisi. E se ame o tuai mai ai. Ona awhio mai Yesu. E whamai whatuai mai. Ona se i o ma tātou salamo. Amen. Se i whaata ele ina o mai tātou le toto Yesu Kristo. Amen. Ia awala i te whiu e tatalo. Tatalo. Awafo e te whiu e whaata i tai. Amen. Ia o se tātou whasoana nei tai au le aima whātou tua tino Kristo. Amen. Ia alo whare atua e whamanuia tātou o marawa. Tō mau alo roto i le li whamai. O le tō mau se ia ho o ngā tāna. E whamaina. Amen. Ia. O tātou whasoa nā nei tai au. Ma nei aso i te nai fo tātou sāwalina. Tātou wofo i mare atua. Amen. Tātou sāwawali mare atua. Ona manuia i leo. Whaiwa foi matiuto nei aso. Ia manuta leina nei aso. I lea wafa mare angale leo nei atua. Tamau ai ur whasoa la whanau. Whaftai tele a tamai la whio o whatasi mai. Whaftai tama, whaftai anani paia. Whaftai Yesu. Whaftai tamai la wangale lei. Whamanuia mai la whio nei aso I fōwhanga umana whanau. Ia I umanuia na luena. Ma fōwhanga tamana whanau. Ona o whatasi mai o la whio e ala le mana uangana paia. Ina ia vi ia ma ia la tamana o whio ona Yesu. Amen. Amen.